Lah, lagu ngetop tawang ini lah. Tahu lagu ngetop yang, Ci? Eh? Hah? Lili judulnya. Hah? Lili. Waduh. Pemilihan umum telah memanggil kita. Swastiastu. Wait. Swastiastu. Mebet, mebet. Sing ini tuh kan. Aku jadi rencana saat lemah ini. Tuh pintuné drop. Kotak pasang kéné. Petang gratis, makan nasi kotak. Orang aké mau foto ajak calon, né menang dadi bupati kar mapilih. Kar malantik kan né. Oh, betul, oke. Krek gitu. Selamat. Ini bos sing demen, sing demen ini boy demen kéné-kéné. Sing perasaan ibi ané kalah support ya sing. Cang kan wajib. Patut. Wajib dan berhak untuk memberikan selamat kepada yang terpilih, yang akan dilantik kan gitu. Mesti makan. Boleh-boleh saja cai gitu, tapi jadilah diri sendiri. Sing perlu sing cai sok-sokan mabaju kéné. Lamun ibi puané mabaju sing cara kéné, memberikan ucapan selamat boleh, tapi jangan berkamuflase kéné, Piot. Adi kamuflase? Ané menang ya warnané kéné, sing kéné calon cang. Yang melihat saya antem pelengan itu. Berarti cai takut. Apa takutnya? No, iraga berbeda pendapat wajar. Gitu. Tidak akan ada terjadi begitu-begitu. Kan orang semua sudah pada dewasa ini sekarang. Kan wajar, cang, memang selamat, memang selamat wajar. Wajar-wajar saja, wajar. Mana nasi kotak, bro? Sing etis tuh ada nih. Cara buron sih ada nih, tapi biasa dén. Kamu ada baju putih, ada baju ageng-ageng. Yang cara pidan istilahnya tahun 80-an tuh cara gedang, cai, sisiné kuning tengahné barak. Dia mau balik. Tengahné barak. Cara apa? Buka baju cai ini. Ada buka, cai. Biasa dén. Ih, tong. Cang memang selamat, mara nak konyan tepuk cang warna. Nah, makejang raga mang selamat masih, Piot. Selamat, cang man. Raga sore mang selamat. Pemimpin yang terpilih adalah milik kita juga, masyarakat Karangasem semua, oke, oke. Tidak mungkin pemimpin yang terpilih itu sudah dewasa, berpolitik secara dewasa. Tidak akan mungkin satu golongannya aja yang diperhatikan. Ya takutnya kan kita memakai baju melenan, kamu sing mana tas bantuan sosial, ki sing mana tuh keluarga ya, nah. Oh, takut dah, makanya sekarang himbauan raga nih meminta supaya meratakan semuanya. Biasa-biasa dén. Begitu juga teman-teman kita yang jagoannya menang. Biasa dén. Ada nak ngucapin selamat, jawab dengan. Cuma ada berpikir negatif. Baiklah mana ini. Nesek jani mara jagoan dia kalah. Jani si akhirnya jani nesek. Nah, seperti itu. Menang kalah sing ngaruh ya saldo akhirnya. Sing. Tetap ganti nyetak apa nyetak apa. Oh, ini nganggar aku mereka. Nah, itu dah makanya. Biasa-biasa dén. Berarti harus rata ya memang bantuan menano. Yang terpilih sudah pasti bagus, cara berpolitiknya dewasa. Yang di sekitarnya itu jangan baperan. Takutnya kan gitu, yang lebih lemahnya nih, lana sing milih aku tuh bang bantuan, takut aku gitu. Makanya kan nyilih baju. Yakin raga sing gitu. Mimpin Karangasem tuh kéné-kéné. Punya, oh. Semoga aja Karangasem maju, oh. Jadi semoga memang harus maju. Memang harus maju. Pesan raga kepada pemimpin terpilih, berhentilah mempromosikan Karangasem tuh miskin. Bek-bek Karangasem miskin. Miskin orang Karangasem, eh. Coba raga sing ngerti. Pokoknya jadi harus kaya, kaya dengan alamnya, pede kita dengan wisata, dengan sumber daya alam. Ya setidaknya jangan menyebutkan miskinnya. Sebutkanlah yang bagus, yang bagus-bagus, yang positif-positif kita ini kan keluar. Masa Karangasem ini termiskin, ini termiskin. Kan banyak prestasi juga yang harus disebutkan. Kenapa sih harus jualan miskin? Berarti beli jangan nyeluk baju nomor. Sing ya beli. Keliru, cai. Cara cai ini keliru. Jadi tuh. Sing perlu cai dadi bunglon kéné, cai. Biarpun pilih cang lénan banget cang bantuan. Cai kena cai ini ibi kéngkén. Pang itu, Bos. Kena cai ini kan kéné coba jujuk, cai. Baju kuning, celana biru. Kan lepas, cai. Ada cai hianati, cai. Adi bariana sing takut cai nyanan kan pang pada patuh nyambar warnan baju ini patuh gitu. Sing gitu. Cai. Lamun cai dot undangan minum si paslon néné terpilih. Sing ngéngkén. Walaupun baju cang melenan. Kan timpal-timpal cai ini masih tuh. Timpal masih. Makejang nyamo aja no. Makejang nyamo. Timpal nyamo makejang, oh. Sing dadi, oh. Pasti raga ulian warna nih sing jelas kini cuman beberapa hari kan mudah terus. Yang penting man bantuan saminané. Ini cai orang cang mau baju mulai. Pasti, pasti. Pemimpin kita pasti yang terbaik itu. Terbaik ya? Ya, itu kan milik masyarakat Karangasem semua. Karangasem pokoknya Tidak jadi miskin lagi, harus kaya. Iyalah. Kaya dengan alamnya, pariwisata, dengan kaya dengan arak dan tuaknya. Siapapun yang menang paslon itu adalah kemenangan dari kabupaten itu sendiri. Iya, kemenangan kita sudah berhasil, sudah berhasil melakukan pilkada dengan damai. Sing ada iya, sing ada politik uang. Mun kena jaga balik tuh mun iki. Nggih, ra sah. Kénten. Sampun ragané ulian bajuné deh. Ini ragané iki. Kolang-kolangan. Nggih.